All Assam Karate Association pen kepatir pipon pining 2024 abaha All Assam State Karate Championships Diphu KASA Stadium along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Sports Complex along pedoponsi pini Phre niphai 26 arni mesen pen kepachun. Kejutsi amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi chetongdunsi kachepatedun kedo-an atum aphan aning parongdun. All Assam Karate Championship 2024 Phre niphai 23 arni pen pangchengponsi Assam angkangpi pen long 34 district pen kadokave bang 3000 atum karate kachepateji aphan Diphu KASA Stadium along kedo Sarsing Teron Langkung Habe Multipurpose Sports Complex along vang pen niphli an kepado All Assam Karate Championship along chepatedunlo. Labangso kachepate pini an kepajutsi arni tame mesen me-et pensi pechunpon longlo. Kapejutsi amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Ritesh Enghi chetongdun pen prekjam a-district pen karate kachepate aphan kevang atum aphan an aning parongdun. Lapen nong-e kapajir ajaimek tame pini kepajutsi arni pedoponsi mesen pen All Assam Karate Championship 2024 mesen pen pechun longlo. Ahin ahin pen kevang, Assam pen kevang, guardian, Tuliram Ronghang alangliphan, pini alangliphan All Assam mesen pen pachunpon, pini alangli nang alanglitum aning samlo. News report, Karbi Anglong Live.